قضية الانفصال في الحقيقة هما ما يتكلموش على انفصال، يتكلموا على une autonomie، استقلالية التسيير، يعني التسيير الذاتي certaine manière autonomie. Mais ولو يعني l'autonomie هذه اللي يتكلموا عليها في الحقيقة c'est une autonomie très très large، يعني ما يخصها الا البترول باش تولي استقلال. ثم يهضروا على استقلالية، يعني une autonomie، بصح عندهم الاعلام نتاعهم، عندهم النشيد نتاعهم، عندهم les représentations diplomatiques نتاعهم، تسمى عندهم les ambassades تاع les pays عندهم في l'entité يحبوا يخلقوها. وعلنوا حتى باللي اسرائيل هي تكون اول ambassade. انا je suis pas en train de manipuler, je dis ce que je lis dans leurs propres écrits. عندهم une très très large autonomie، الا حاجة واحدة، يبقاو مرتبطين مع البلاد اللي هي les ressources financières، تسمى البترول يبقاو مع le reste du pays، البترول والغاز، les ressources financières. ال problème، المشكل هو ان هاد الناس اللي يتكلموا يعني واحد ما كلفهم. Personne ne les a délégués pour parler au nom de la Kabylie. هما ils se sont auto-délégués. ولو نعلموا هنا باللي باقيين sur le terrain c'est vraiment une petite minorité، يعني أقلية صغيرة جدا. تحكم مثلا، باش نديرو مثال بسيط، le FFS نهار دار une marche, il a décidé d'appeler à une marche des citoyens, il a réuni 1 million de manifestants en l'espace de quelques jours. في ظرف ايامات il a mobilisé 1 million de manifestants. Le MAK اللي يتكلم على l'autonomie ولا comment il lui plaira d'appeler ce séparatisme qui ne dit pas son nom، تكلم لنا على marche تاع افريل اللي فات، شهور وشهور ويوجد فيها ويتكلم عليها، la marche grandiose qu'on attendait. نهار داروا la marche تيزي وزو لموا 300 ولا 400 شخص. حاولوا من بعد يخلفوها في باري par une autre marche qu'ils pensaient être plus importante. داروا une autre marche à Paris pour essayer de rattraper un peu l'échec de Tizi. Ils ont réuni 200 personnes. يعني في الحقيقة il faut savoir hein, باللي le MAK il n'est important que sur un plan médiatique par rapport aux gens qui ne connaissent pas l'Algérie. الناس اللي ما يعرفوش الجزائر يحسبوه في الماك très important. اللي يقرا في les forums, 4 ou 5 sites internet qui sont très actifs. على ذلك يقولوا les minorités agissantes et les majorités silencieuses. En réalité, en Kabylie, la majorité silencieuse, 99% peut-être de la population n'est pas d'accord avec le MAK. Ils ne savent même pas ce que c'est d'ailleurs. Il y a énormément de gens qui ne savent même pas ce que c'est que le MAK. Donc نظن باللي ما لازمش نسخنوا الامور اكثر من اللي راهي، parce que ما عندهاش يعني حقيقة اهمية حقيقية الا في انترنت، في يوتيوب وفي certains sites extrémistes, ils sont très présents. وتلقى واحد فريد انسان يسني ب10 اسامي، il intervient dans tous les sites, dans tous les... Et d'ailleurs, ils avancent à visage masqué avec des pseudonymes pour la plupart, pour pouvoir justement parler au nom de plusieurs personnes. أنا كنت في باريس، كنت ساكن في باريس، نشوفهم في la Courneuve et Aubervilliers، في القهاوي، ils sont très actifs. Mais c'est toujours les mêmes, c'est toujours quatre chats. دائما les mêmes يهضروا ويطلعوا ويهبطوا يبنيو ويريبوا. Mais la grosse majorité de nos compatriotes kabyles sont complètement ignorants de ce qui se passe en matière de cette activité politique. والاغلبيه احنا نعرفوهم، c'est nos compatriotes، نعرفوهم قبيل، عايشين معنا، زادوا معنا، كبروا معنا، احبابنا، اصحابنا، نسابنا، نعرفوهم، عشنا معاهم. C'est des Algériens comme les autres، جزائريين كأيها الناس، كيما هما كيما الاخرين، كيف كيف، نفس الشيء، aucune différence. تروح للقبايل، تدخل للقبايل، tu es en Algérie، كيما راك في تبسه، كيما راك في وهران، كيما راك في تمنراست، كيما راك في الجزائر، les mêmes problèmes، la même mal-vie، les mêmes rêves et la même colère qui habite les gens. هذا هو، هذا هو. نظن بلي faut pas نكثروا يعني الطبل على هذا الناس هذا اللي راهم يديروا، font beaucoup d'agitation، mais c'est dans d'autres desseins. لربما يديروا في هذا النشاط هذا عندهم اغراض واحده اخرى، parce que تخدمهم هذا المشروع هذا يخدمهم، c'est les fait voyager، les fait recevoir pratiquement parfois avec des rangs de diplomates ou de grands opposants à un régime. هذه هي، خلاص. نظن باللي il faut pas leur donner plus d'importance qu'ils n'en ont. Merci.